Mba'etekóva lo mitã ápe rombarakapu chupe roterere hína ha asaludase ñane amigo Pedro oĩramo España-pe. Pedro DJ, ne mba'erãite ropurahéita peteĩ jahetaiteímango roha'arõ ndéko por lo menos ja nderejuvéima he'ive upe música. Ha asaludase ñane amigo ahí mba'éicha piko Monchi Romano oĩramo San Cosme-pe. Asaludaséina chupe ñande recha he'i ñande segiha jepi ha cualquier momento jaháta ja'ytu'a upérupi ha ja ñahendu hag̃ua la polka purory porã. Mba'e japurahéi jahetaiteíma roha'arõ. Jahetaitereímango roha'arõ la tema. Mba'etekóva ñande bajista hína. Peteĩ omáte ha jahareíma. Ah, pero ojapo peteĩ estudio de grabación caseroitépe añamechũ. Arreoportete oikóta algo chugui hína. Bueno, ohoreíma chéve. La. Jahetaiteímango roha'arõ nengo por lo menos ñanderejuvéi. Ha che la che año janavy'avéima aheka jeýta la che irũrami. Ndaikatúi ko chénte aiko asufrir ohayhu porãgui ápe che añomi. Che la apensáva otro rejuhúgui la nderejuvéimi sapy'ami. Che la apensáva otro rejuhúgui la nderejuvéimi sapy'ami. Mba'evete reko reho'akue ku sapy'arãcha ha nderejuvéi. Tal vez la oikóva ha'émante chéveva por lo menos ndacherayhuvéi. Ha upéicha rupínte ajedesidíma aheka jeýrõ la che irũrami. Ha upeichahágui ág̃a ajuhúrõ añembyesaráitamante ndehegui. Ha upeichahágui ág̃a ajuhúrõ añembyesaráitamante ndehegui. Gracias.